Осман, Яшар, Багьадин. Осман, альгьамдулиллагь, куьн ава, Нариман? Сагъ-саламат я, хийир я. Са йисуз са варз хьана куьн. Хьана, валлагь, аквазва. Ну, чаз куьн аквазва, и янра, и шиирра аквазва. Гьабуру къалурзава, мукьвал гъиз гьабуру, интернетди, технологияди. Сад-сад гьакӀ чкадал гъизва. Алакъа хуьдай мумкинвал гузва. Аллагьди ихьтин кӀвалахни. Куьн гьикӀ я, куьне танишарда? За танишарда, Яшар зи эммидин гада я. Бурса дернекдин культура центрдин чӀехиди тир залай вилик. Осман, Яшар яни? Яшар Сабри Дёндер. Вуна танишарда. Жу. За Осман Гёчмез, Балыкесир шегьерда яшамиш са лезгийрикай я зун. Ана ава са лезги дернекдин, туьркчалай дернек лугьузва, са центр, лезги центрин кьиле авайди я. Аман кьил я. Кьил я. Куьн вуж я, стха? Зун Ниязи, зунни Балыкесирда яшамиш жезвайди. Осман Дахдихъ галаз айни центрдин, яни, кӀвалахда. КӀвалахда адахъ галаз. Кьвед лагьайди дернек. Куь Дахди бубади кӀвалахзавани? Ва, ва. Дах лугьузвайла, чӀехиди. Агьа, чӀехиди. Куь адетар хуьзва ман куьне? Адетар хуьзва. Буюр, чи стхаяр. Гьуьсейн, за Йоханнес стха, зунни Бурсада авайди я, Туьркияда авай пуд лезги хуьре авайди я. Гьабурукай Кирне лугьудай хуьре. Чун Нияз Чалкдихъ галаз айни хуьряй я, Рамазан абиярни, Осман абияр, Османарни, Осман стхаярни, Дуьмбурадай я. Пуд лезги хуьряй, Кирне хуьряй я зун, Цилингилрикай я зун, ина, чи ата-бубаяр гьана атанвайбур я. ГьакӀ я, Бурсада яшамиш жезва. Бурсада яшамиш жезва, гьа хуьряй, Бурса шегьерда авай. ГьакӀ я, гьакӀ я. Чи стха? Гьуьсейн. ТӀвар Гьуьсейн Юнал, Туьркия, Балыкесир шегьер, Мanyas Yayla хуьре чӀехи хьана, гила Бурса шегьерда яшамиш жезва. Рамазан кӀвале берабер я, саналди чун. Сифте къвезва ата мемлекетдиз. Дагъустандиз сад лагьай сефер яни? Эвет, сад лагьай, ilk sefer. Сифте, сифте. Да, ilk sefer. Куь бинеяр гьинай я? Чидачни? Диде хуьряй. Рамазан кӀвал зи холу жезва. Абур дидед патра. Шиирвал вуч я? Ахцегь. Абур, ва, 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 абур Ахцегь я. Абур и Мегьарамдхуьруьз вижнавай Макьар вуч я? Мегьарамдхуьруьз Макьар? Макьар, вини Макьар вижнава, Мегьарамдхуьре авай. Вини Макьар. Бурши Макьар советскийда ава, Агъа Макьар, ну, Макьар. ЧӀехи рагьметдиз фена. Хтули. Чун Рухунай. Куь Рухунай тир, чаз чизва. Къунши я. И балаяр, и гадаяр, жегьилар. Умер Фарук, адаз лезги чӀал цӀинид чизва, жаван гада я ам. Ам зи чӀехи стхадин гада я, Умер Фарук КӀвар. КӀелзавайди ада, мектебда ам кӀвалахзавайди, инженер я ада, и роботик вучар ийизва, компьютер авай? Инженер я. Гьи чӀал чида? Адаз туьрк чӀал чида. Мад гьи чӀал чида? Лезги чӀал тӀимил, инглис чӀал чида? Инглис чӀал тӀимил. ТӀимил чида. Айдын Демир, Къусар пата фенва, Измир шегьерди, Бергама районди, Дагъустан хуьр, ТӀаркӀ хуьруьн Дагъустан. Лезги хуьр я, оригинал, чӀехи хуьр я. Абур шегьердиз мукьвал тир патал, чалай фал ассимиляция хьана. Кьуьзуьбуруз са 10 кас ава чӀал чизвай, жегьилриз исятда чӀал чизвач. Гьабурни са дернек ахъайна, цӀийиз, са варз хьана, гьадан чӀехиди кьвед лагьайди Айдын. Электроник кӀвалахзавайди, камераяр, компьютерар ийин патал вичиз фирма авайди. Шегьерда, Бергама шегьерда. Хъсан къазанмишна? Антик шегьер я. Хъсан къазанмишна, пул хъсан къазанмишна? Нормально зарабатывает. И пара казанıyor mu diyor da. Нормально. Нормально. Гьада чӀугвазва килигда, гьа. Яшайиш жезва. Мустафа, за, багъишламиша, Яшар. Мустафа Яшар стхадин гада я. Ада электроник инженерди кьезва, кьвед лагьай классдиз физва. Жуван адетар хуьз, кьуьлер и хъсан чида адазни, амаразни, абуруз чна ансамблдиз акъуднавай тир. Адетар чин хьун патал. Ада исятда кӀелзава. Чун кукӀварна чкаяр. Агъа Мейдан виледа авай чун. Гьина? Агъа Мейдан кӀвале ава. Алимети гада. Инглис чӀалар чида. Гъавурда акьазвани? Акьазва, акьазва, иер акьазва. Англис. Англис. Ва чи чӀалал дидеди. Чи чӀалал са тӀимил кӀвачизва, амма гъавурда вири гафар, гъавурда акьазвач. Чна вабна бир, через мерах ялныз. Сусар, юлдашар, лезгийрикай туш. Аялар чизвач, гзаф чизвач. Ömer Faruk. Ömer Faruk Koç. Дидеяр ма? Мустафа. Зи, чи дидеяр, бубаяр вири лезгияр я ма. Исятда зи свас, зи юлдаш. Чи юлдаш, зи юлдаш. Мустафа Садри. ГьакӀ вахтунда, вот, Иракьдай атанвай урус я, Мухаммад Хусейн Али аль-Дагестани. Гьада бес вурдушини фи 2017 лагьай йисуз форум молодых соотечественников, жегьилар гъун патал гьада инициатива тир кьван, Иракьдай. Ам выступать хьанар я чна форумда. Атанва, фамилиядихъ галаз атанва, Иракьдай атанва. Иракьдай атанва, гьама. Гьама кӀвалах атанва зи пата министерстводиз. Гьада лугьузва, дава къведай йисуз форум тухун дидейрин, дишегьлийрин. Вучиз лагьайтӀа аялриз тербия гузвайбур, лезги чӀал чирзавайбур, чирун патал алахънавайбур дидеяр я. Яни хизанда. ГьакӀ вахтунда, за килигин чна и мумкин я, къведай йисуз чна куь кӀвадач, куь юлдашриз вер. Иншаллагь. Гьабуруз са перевод ийидай са кьилен са кас герек. Ма гьам куь жеда. Жегьилрикай са жакъури. Ну, Энрик Селимович квез чида, куь таниш хьана министр. Таниш хьана, чаз ада къужахламишна, чаз хуьряй чин кьабулна, чаз гьуьрмет авуна, чаз сагърай, иншаллагь. Куьне форумда иштиракнавани? Форумда иштиракнавани? Мус хьанвай тир? Каспийскда хьанвай? Гьана маса хьанвай? Маса миллетар? Гьар са чна иностранцы 20 уьлкведай атанвай 67 кас. Америкада, Великобританияда, самый чӀехи ама Турцияда. Маса миллетар аварар, гьабур я? Турцияда бес. Даргинар, лакар, муьжуьд кас, муьжуьд кас лезгияр ава. Къумукьар ава. Сифте муьжуьд кас куь саядалди хьана, тахьайтӀа чун авари тазвачир, гьеп чеб къвезвай, 25 кас, 30 кас. Чун кьулухъ амукьзавай. Ам Нариман Шамсудинович зе гуз. Ахпа зайда зе кьулухъ зе я, паспортар жагъиди. Паспортар жагъиди. Жегьилрин паспортар авачир. Ахпа акъудна чна гьакӀ геж амукьна. Ну, арада атанва. Амай ибур жегьилар гила сад лагьай сефер, амма вири сад лагьай сефер я, Рамазан муаллим? Яшар са форумдиз атанва Дагъустанда. Я? Кьвед я, пуд я? Ва, кьвед я, ма са Азербайжанда атанвай я. ГьикӀ аквазва квез Дагъустандин гьалар, инсанар гьикӀ я чи? Исятда инсанар гьамиша хъсан инсанар я. Дегишвилер ава. Зун 25 йис ругуд лагьай сефер къвезва, кьве йисалай, пуд йисалай, вад йисалай. Килиг зун Дербент дегиш хьанва, Магьачкъала дегиш хьанва, и регар хуьр туш, Венедик хьтин хьанва и регар. Заз гьакӀ аквазва. За Инстаграмдани Къасумкент гьамиша тамашзавайди, такъибзава. Хъсан физва и регар, хкаж жезва гьар са пад. Яшайишар рагьат я. Дербентдин пазардиз фена чун, са фикир ийин гьикӀ ятӀа чи ата ватандин пазарар лугьуз. Килигна са 10 йисан вилик фейила хъсан тушир. ЧкӀанва гьа регар, гила хъсан хьанва. Туьркияда авай са пазардилай хъсан, гьа вири магазинар, туьквенар, вири дуьзарнава. Маса гузвай шейэр михьиз-михьиз витринрал эцигнава, пара хъсан хьанва. Зун шад хьана. Аллагьди хуьрай. Лезги чӀалан югъ къейд авур. Чи районда. Мус жеда? Приказ, указ, эмир, буйругъ яз. 10 лагьай октябрь. Октябрь. Шумуд лагьай варз. Гьа вахтунда къведай вацра. 10 лагьай. Гьа юкъуз тухузвай республикадани тотальный диктант. Квез ван атана диктант тухузва вирибуру, вири лезгийри. МакӀириз кхьиз чирун патал. Чирун патал ва и фикир гун патал, чӀал авайди, чӀалал рахазвай инсанар виринра авайди, гьа мураддалди. Жуван дидед чӀал фикирда амайди. Чаз кӀанзава куьнени куь хъфейла са гъвечӀи десте авуна, са текст кӀелна, кхьидайвал. Гъавурда кьунач ман. Да, гъавурда кьунач. Кхьидай кас авач. Ва куьне кхьизвач. За кӀелзава лезгидал кхьенва, са шаирди кхьенва, писательди кхьенва, са ама. Макъала. Макъала, макъала. За кӀелзава муаллим яз. Куьне кхьизва. Чуьр чӀалал кхьида, лезги чӀалал. Лезги чӀалал. Кириллдал. Гьам чаз къуват жеда. Инавай лезгийриз къуват жеда, алава. Месела, жегьилриз там чизвач, точно? Абур гьаман ракъурзава рус чӀалалди. Чизва, чаз аквазва, гьаман рус чӀалалди ракъурзава. Чи Туьркиядани гьаман туьрк чӀалалди ракъурзава. ГьакӀ вахтунда куьне кӀватӀна кӀанзава, 5, 10, 20 кас гьикьван квек жедатӀа, лезги чӀал кхьиз чизвайбур. Неформальная акция. ГьакӀ просто ацукьна гьикӀ са чкада, кхьена, акъудзава Инстаграмдиз, ракъурзава чаз. Ам ни ийидайвал тир? Идакай ина квевай чаз кӀанзавайди, мумкин. Мумкин. Мумкин ятӀа, мектебда авай, сифте йисуз мектебдиз гатӀунзавай аялриз кӀанзавай ктаб. Гьабурукай квевай чаз гана хьуй. Гьада чаз чи аялриз гьанал са мектеб хьтин са чка ийидайвалди чна. Чаз гьахьтин са фикир ала. ВиратӀа са муаллимчигай ракъуриз жеда аниз. Са гьафтеда. ЧӀал чирда. Месела, за лугьузвайди ман. ГатӀун вахтунда атана килигдайвал. Ктабар чавай квез ракъуриз жеда. Чун алахъда квез и видео тарсар ийиз. Видео аквадайвал и ихьтин ама. Гьабур авуна квез ам ийиз алахъда чун. Им куь лагьанвайди икӀ жеда, туьрк чӀалалди söyleyeyim, ben sana anlatayım. Şimdi Çerkezler önce bir tane hoca getirtirdi. Черкез ам вилик, черкез адигеяр ава, гзафбур ава ана. 5 миллион адиге ава Туьркияда. Чида чаз авайди. Абуру са фекьи гъанва, яни bütün memlekette са muallim çağırdılar. Ondan sonra orada halk eğitim bünyesinde diğer birkaç tane öğretmen olabilecek, muallim olabilecek kişiye eğitim verdiler. Гьукуматди тарсар гузвай, гьабурукай куьмек кӀанда гьабуру. Гьа фекьи атай муаллим, гьана авай черкезрини кӀватӀна гьабуруз тарсар гана, аялриз чирун патал. Onlara öğretme belgesi verdiler. Yani öğretmenlik belgesi verdi. O dili öğretebilir. Муаллимди атай, муаллимди, адигедай атанвай муаллимди, гьана авай черкезриз тарсар гун патал чар гана, ихтияр гана. Bu o zaman yasal bir, o zaman yasal bir şey olmuş oluyor. Гьа чӀавуз гьукуматдилай ихтияр къачун daha rahat жеда. Гьукуматдин итим ингье. Ва, ва, чи гьукумат. Гьана куь гьукумат. Адан, муаллимди пуларни гузва чӀавуз гьукуматди. Гьукуматди. 20 кас аялар хьайи вахтунда ихтияр гузватӀа школада тарс гуда. Гьукуматди рекье кьазва. 20 кас аялар жеда? Жеда, Балыкесирде жеда. 20 kişi olur mu? 20 tane çocuk. Yani Балыкесир шегьерда жеда. O kurs açılıyor, en az 12 kişi olması gerekiyor. Са ана ийин ман, са гьа Балыкесирда хьур ама. Гьана гатӀумун чун. Ана къалабалугъ агьали ава. Ана кӀанзава, чизвай муаллим жагъур кӀанзава. Кас кӀватӀиз жедан, цӀикьвед аял. Sifte öğretmenlik belgesi verecek öğretmen gelmesi. Bir tane buradan öğretmen gelmesi yeterli. Осман стхади лугьуз хьи, ина атай муаллимди чӀал чирун патал гьана авай са муаллимдиз ижазат гун патал. герек лугьуз. Тарс гун патал. Тарс гун. Кьуд-вад муаллимдиз чирна вилик. Ина атайди, я Адигеда атай муаллимди, Туьркияда яшамиш жезвай кьудаз, кьуд касдиз чирва белге гана гьукуматди. Чар гана, идигай и вад ксуникай артух ина дерс гуз жеда лугьуз. Гьабуру Туьркияда дерс гузвайди. Çalışırken gibi öyle normal bakmadan da çekebilirsin. Ama официально Гила Истанбул тижарет университет ава. Акуват, суд, масала, гьукумат, суд, гьам юридический, юрист агакьарзава. Гьадан ректор Яшар стхадин къавум я, жуван лезги. Стамбулда. Истанбулда. Истанбул шегьерда. ТӀвар Южел Огъурлу. Профессор, доктор. Профессор Южел Огъурлу. Ада шаз, адахъ галаз рахана чун, гьамиша алакъаяр авайди я. Заз лагьана хьи, куь дернекда алахъзавай инсанар я, куь Дагъустандахъ алакъаяр ава, гьабурун чӀехибуруз лагь, жуван вад кас лезги аялар чаз ракъурай, абурун кӀелун паталай за куьмек ийида. Им хусуси университет я. Са кепекни пул къачун тавуна, абур за иниз вад йис кӀелиз за ижазат гузва. Гьа са йисуз гьикьван пул герекзава? Гьич герек авач. Ва гьа кӀелзавайбур пул. Нормал, чидач, за гьа 10 000 доллар лагьана. ТӀимил жеда, винел жеда, са 2000 вилик жеда, чидач. Абур яшамишна жеда? Абуру яшамишин ам раханач чун. Я са чкада вири санал акъвазда, юрт лугьузва. Юрт лугьуз са аялрин акъвазва комплекс. Гьам авайди гьа университетдин вичин жезва, авани жеда. Гаф гун тийиз за, гила ам ахпа рахада чна. Вилик са аялар жагъури. Вад аял. Вад аял. Гада, руш. ИкӀ хьайитӀани. Проблем туш. Им яни ректор? Профессор Огъурлу. Акьуллу са гада я. Жегьил, жегьил гада я. Виликдай Сарайбосна. Ракъурна килиг акӀан тӀвар вишкилриз. Гьамадан сайт я. Фейсбукда сайт я. Виликдай Фейсбукда куьне чаз алакъаяр ракъурма. Босна университетда ректорвал авуна са. Боснада? Боснада. Ахпа Beyazıt Üniversitesi, точно? Баязит Туьрция. Истанбулда, Истанбулда. Баязитда авай, evet, гьана авай. Иеси вич яни? Гьана ректор я, иесияр туш. Иеси туш. Иеси я Истанбул тижарет университети, Истанбул тижарет одасы я. Аял, сагьибиди я, кимди я? Им менеджер хьиз ма? Гьана кьилел директор. Ректор, ректор, ректор. Директор yardımcısıydı. ГьакӀ ихтияр мумкинвал гудани ахпа? ГьикӀ? Иесиди. Ада заз гаф гана, икӀ, ава гьада гьакьван кьабулиз, гьакьван аялар кьабулин, ихтияр ава. Абуруз и школа куьтягьнавай аялар ма, яшар гьикьван я аялрин? Яшар университетдиз гатӀундайла. 12 лагьай яс мектеб куьтягьайла, университет. Вуч документ кӀан жеда и чи гьукумат? Рахада, адахъ галаз и телефон нумра ракъурна, адахъ галаз рахада куь. Кура. ЧӀал чида адаз, ингилиз чӀални, рус чӀални чизва. Я? Узбек чӀал чизва. Ну, туьрк чӀал чиз хьайитӀа, узбек, азербайжан, кумыр чӀалар вири чиз. Садни Бурса шегьерда 10 000 дагъустанлу яшамишзава. 10 000. Шегьерда са вахтунда ассимиле хьанвайбур ава. Ана вири 3 миллион зур яни? 3 миллион зур Бурса шегьер. Гьана 10 000 магьлейрин тӀварар Дагъустанда чӀехибурун тӀварар эцигна. Я? Лезгияр я абур. Селимзаде. Заде я чӀехи касар. Заде гада лагьай гаф я ман. Селимзаде, Ресулзаде, гьабурун магьлеяр ава. Абуру зенгин хьанвайбур я. Ханар, шейэр авайбур я. Тарихда. Иште чахъ чи дидейрихъ галаз вегьейбур я абур. 140 сан вилик. Или мискӀинар ава, мискӀинри рикӀинал кхьенва. И мискӀинда кӀвалах авунва, рагьметдиз фенва фекьияр лугьуз. Анал кхьенва Дагъустанлу, Дагъустанда Касим эфенди. Ам вуж жезва ахпа? Чизвач, ам жагъурач чаз, ам чаз бес, а Дагъустан кхьенва анал. Гьам лезги яни тушни? Лезги язва. Лезги язва. Лезги язва. Лезги язва. Бурсада ви чӀехи лезгияр. Бурсада я? Чи ата-бубайризни Бурсадай чка ганва, хъсан са чка. Абуру кьабулнавач, чи ина атанвай аялар ина ассимиле жеда. Ина диндин патал чӀехи шегьер я, абуру чӀуру кӀвалахрал фида лугьуз, фена яргъалай са 145 километр Бурсадай чи хуьр, гьана чпиз авунва. Дуьнберес хуьр. Мanyas районди. Чи Рухун хуьруьн айни формат ава. Ухшар. Багьадин атана ухшар ава. Им 1880 лагьай йисуз хьанвай кӀвалах я ман. Ина Дагъустандай экъечӀна фейи. Гьа, 80 лагьай йисуз фенвай ман. 80-ни хьанвач. Шамил. 97, 98 лагьай йис, 98 лагьай йис. Лугьузва, бубади лугьуда, дахди, зи чӀехи буба, дахдин дах, рекье хьайиди лугьуз. Адан хайи йис 1880. 1880 лагьай йис. Чи хуьр эцигай. Гьа йис хуьр эцигай. Чи Дуьнберес, Дуьнберес, чи гьар йисуз гьаниз атанва. Дуьнберес хуьр кутунвай йис. Туьркиядиз дагьа вилик атанвайди, таби, а чӀавуз Балканралди къвезвай белки. Гече-гече. ГъвечӀи паталай, са шей месэла авай ина, гьа паталай вучам. Дефтерин ичинде капӀ ийиз. КапӀ гьам да, муьжуьд. Энрик бей, гьадис Бурса шегьердин символ я. Им кьабул чакай, гъвечӀи са шей я. Чан сагърай. Маса ава. Ибур Бурса танишмишна, ибур. Ибур ваз, маса шей ава. Ибур таба. Ибур элис худазди. Бурса шегьердин мердик галаз чи алакъаяр ава. Тагьан чна, чи гьабур чӀехибур ава. Чаз гьабуруз тухуда са шейэр, гьабуру ракъурнавайди, вазни ина. Ваз амазда, гьа? Са. Са шикил я, чна вири дернекди ваз гьазурнавайди, чаз куьмек гун патал. Балыкесир дернекдини гузвайла са. Балыкесир, Измир, Бурса дернекди. Пуд дернекди ваз гьазурнава чна. Чаз гьуьрмет авуна вуна. Чухсагъул. Осман, вун иша, ватанис. Ватани къала. Tamam. Aydınna gelsin. Aydın gelsin. Агакьзан чун?